Kaua aega tagasi oli ühes sügavas metsas küla, kus elasid pisikesed olevused. Nad hüüdsid ennast smurfideks. Nemad olid head. Siis oli veel kurivõlur Gargamel. Tema oli halb. Ma vihkan smurfe. Ma saan su kätte. Saan teid kõiki kätte, kui see jääks ka minu viimaseks teoks. Ma saan su kätte. Ma leian teie küla üles. Te veel kahetsete. Mets on ikka samal kohal ja kui te veel kuuletate, siis võite kuulda Gargameli märatsemist. Ja kui te olete head, võite vilksemisi näha ka smurfe. Papa Smurf, vaata, mis ma leidsin. Ja siin on üks terve puu neid täis. Oi, vabandust. Ma ei teadnud. Oravad peavad ka talveks smurfima kobakäpp. Õunad, smurfige need siia jönn. Just nii, Papa Smurf, kõik siia. Ma vihkan siiat. Valmis, osav näpp. Ongi kõik, salv on täis, Papa Smurf. Väga hea. Nüüd jagub meil terveks talveks süüa. Lumi, lumi! Ma vihkan. Kas sa ei smurfigi meiega koos, Papa Smurf? Ei smurfina. Ma olen selleks liiga vana. Hei, kes seda tegi? On see alles smurfiline lumememmsöödik. Jaa, aga mul läheb kõht tühjaks iga kord, kui seda vaatan. Mis see on? Häirekell. Tuli lahti, tuli lahti! Tuli põleb! Oi! Oit! Ruttu, smurfige ämbrid ja võtke järveni ritta. Heldene smurf, see on külmunud. Kas tõesti, Jönn? Papa Smurf käskis meil kiirustada ja praegu ei ole õige aeg smurfima hakata. Võta! Käes! Anna siia! Käes? Smurfi siia! Kiiremini! Vesi on külmunud. Kõik pangetäied! See on kohutav! Kohutav! Tõepoolest on, Papa Smurf. Ma ütlen alati, et kus suitsu, seal tuld ja... Appi! Tuli paugutab pääklid lendu! Smurfige peitu! Ma armastan röstitud pähkleid. Mitte midagi. Meil pole mitte midagi süüa. Oi, süüa polegi. Aga me ju smurfime nälga. Mida me küll teeme, Papa Smurf? Ärge nüüd paanikasse minge smurfid. Küll ma midagi välja mõtlen. Ma vähemalt loodan seda. Ja siis suur vaagen sassaparilla marju koos vahukoore ja hirmus suurte smurfikatega. Aitäh inspiratsiooni eest, söödik. Nüüd saan kirjutada oma suurteose. Ood näljale! Anna andeks, lumememm. Sind on ainult üks, aga meid on 100. Heldene aeg. Ma tõmbun lausa kokku. Olen nii näljane, et võiksin süüa lausa lumepalli. Ma ei saa oma väikestel smurfidel nälgida lasta. On ainult üks võimalus. Mu väikesed smurfid, meil on ainult üks võimalus. Me peame smurfi küla maha jätma. Küla maha jätma! Mida me siis smurfime? Ma vihkan maha jätmist.
Oh ei, papa Smurf, see on mu kodu. Ma ei taha kuskil mujal smurfida. Ma tean, Smurfina, aga see on meie ainus lootus. Aga kuhu me siis läheme? Lõunasse. Lõunast leiame kindlasti süüa. Korjake nüüd oma asjad kokku. Meid ootab ees pikk tee, nii et võtke ainult kõige vajalikumad asjad. Me oleme valmis, papa Smurf. Väga hea, kobakäpp. Heldene Smurf. Hüvasti, küla. Enam, papa Smurf, ma ei jaksa. Aga me peame võime külmume ära. Hoidke kokku ja liikuge edasi. Loss, ruttu minu järel. Ma ei kuule kedagi. See paistab päris vana loss, papa Smurf. Äkki on see maha jäetud? Paistab tõesti, nagu oleks see maha jäetud. Tulge ruttu sisse. See koht on räpane. Ja hirmuäratav. Karta ei tuleks midagi muud peale hirmu, kobakäpp. Ma ütlen ju alati, et... Ärge muretsege. Küllap see on ainult tuul. Vaatame nüüd, kas ma siit midagi süüa ka leian. Täiesti nõus. See küll ei kõlanud nagu tuul. Tõsi, Tarkur, aga me ei tulnud nii kaugele, et mingi imelik hääl meile hirmu nahka ajaks. Edasi, Smurfid! Mis see on? Ma tegelen temaga, papa Smurf. Ma Smurfin parandada pikali. Ma, näete, tal polnud minu vastu mingit võimalust. See pole küll eriti tore koht, kuhu minna, papa Smurf. Mis see oli? Tasa, keegi tuleb. Kummitused! Ma teadsin seda. Smurfime siit minema. Jookseme! Ma ju tean, et kummitusi pole olemas. Äkki peaksin vaatama, kuidas mu Smurfidel läheb. Kui papa Smurf ütleb, et kummitusi pole olemas, siis ei ole kummitusi olemas, sest kui papa Smurf ütleb... Tarkur, mis juhtus? Kummitused, ma kuulen kummituste ulgumist. Kas keegi on sulle öelnud, et sa oled vihasena väga ilus? Kuulake, kellelegi meeldib muusika. Loodame, et talle meeldib söök ka. Kui saan kummitusi, laske meid tema kallale. Ainult öelge! Mis see on? Mul oli õigus. Kummitusi pole olemas. Ma ei tunne kuskil toidulõhna. Ja ma ei näe kuskil papa Smurfi. Võib-olla sai kummitus ta kätte. Ma vihkan kummitusi. Papa Smurf! Kus oled, papa Smurf? Tarkur! Tarkur, miks sa nii? Tarkur! Nii et küünla jälgi hõljunud tegelikult tõuse klavessiini mänginud ennast ise ja ma olen kindel, et selle peata raudru sees pole mingit kummitust. Muidugi mitte. Ma teadsin seda algusest peale. Ma ju ütlen alati, et kõigepealt ikka vaata ja alles siis... Hüppa! Kui me saaks nüüd kuidagi nii teha, et meie salapärane võõrustaja ennast näitaks. Naljahammas, kas sa võtsid kõik oma asjad kaasa? Jah, papa Smurf!
tere, härra Rüütel, mul on sulle kingitus. See on üllatus. Kas jäite terveks, sir? Ma küsisin, et kas jäite terveks, sir? Ei, see tähendab jaa, kõik on korras. Aitäh küsimast, kes sina oled? Mina olen papa Smurf ja need on... Smurf? Mis see Smurf on? Me elame metsas ja tulime siia, et külma käest pääseda ning lootsime, et siin võib midagi... Smurfida olla. Ja, midagi smurfida. Nad küsivad, et kas teil midagi süüa on. Süüa? Asi on selles, et siin lossis elab päris kummitus, kes varastab kogu mu söögi ära. Aga mul on midagi, mida teiega jagada. Päris kummitused. Siin see ongi. Seda pole palju, aga kahjuks mul muud midagi pole. Kogu mu söök on lihtsalt aeglaselt ära kadunud. Meie õhtusöök. Järele talle! Neetud rott, too meie sai tagasi. Kuidas teid küll tänada, Smurfid? Te leidsite kõik üles, mis see rotti minult röövinud oli. Aitäh teie külalislahkuse eest, sir. Kas te ei tahaks kulda või kallis kive? Ma ei jaksa neid ise iial ära kasutada. Ei, aitäh. Meie ei tee selliste asjadega mitte midagi. Meil on ainult süüa vaja. Head aega! Olen nõus, Irepoiss. Edaspidi hakkame oma toitu jagama. Tänu lossi härral on meil täna õhtult õeline pidusöök. Vabandust, papa Smurf. Kas sa polegi näljane söödik? Kui nüüd aus olla, papa Smurf, siis ma panin juba tee peal mõned suupisted põske. Kogunege kokku, Smurfid. Me peame täna silla kallal töötama, nii et tehke teie juba algust. Mina tulen mõne minuti pärast järele. Nüüd tuleks väike uinak teha. Lähen otsin endale ühe mõnusa nurgakese ja... Unekott, kuhu sa lähed? Ma... Mine tagasi tööle nagu kõik teisedki. Jah, papa Smurf. Need Smurfe. Nad viivad mu veel hauda. Terrakest, Jonn, kuidas läheb? Hästi, papa Smurf. Kas ulataks mulle selle labida? Palun väga. Kelle labidas see on? Minu oma, papa Smurf. Papa Smurf, vaata, kui ilus see on. Ma valisin värvi täiesti ise. Kas kinniste või lahtiste silmadega? Väga humoorikas, papa Smurf. Ma ütlen alati, et papa Smurf on üks humoorikas Smurf ja... Mu närvid ei pea sellele enam varsti vastu. Unekott, mine metsa lõika palke. Eluga ja palju palke. Miks nende smurfidega veidigi lihtsam ei ole elada? Nad lähevad veel täiesti smurfiks. Minu esimene palk. Kott kärbes, lenda minema. Kott, lase varvast. Ai, ta hammustas mind.
Mis toimub? Ma tunnen... Küll sellel unekotil läheb ikka kaua aega. Küllap ta lugeleb kuskil niisama, papa Smurf. Ma arvan... Ükskõik, Tarkur. Mine otsida üles. Jah, papa Smurf. Unekott, kus sa oled? Papa Smurf! Papa Smurf! Unekott on seal, aga ta on üleni lilla ja ütleb ainult kuni. Unekott räägib alati unest. Kas nii? Kuni. See on kohutav. Lillakärbes on vist unekoti hammustanud. Lillakärbes? Seal ta ongi. Ta läheb küla poole. Püüdke ta kinni. Käes! Vaen unekott, viige ta tema koju. Viimati kohtasin seda juhtumit, kui olin alles vaevalt 100-aastane ja ma ei mäleta, millega seda ravida sain. Pean leidma õige võlujoogi, millega vahest unekotti aidata. Oi, lilla Smurf hammustas mind. Ta... Helgene Smurf. See on nakkav. Jätke mind üksi, ma pean leidma vastumürgi, kuni pole liiga hilja. Ärgake üles, Smurfid! Ma leidsin vist vastumürgi, aga selle proovimiseks peame ühe lilla Smurfi kinni püüdma. See on ohtlik. Lillad Smurfid on nakkavad. Vabatahtlikke on? Mina! Jaguneme laiali ja otsime kõik põõsad läbi. Ma leidsin ühe! Appi! Ta hammustas mind ja ma tunnen... Hei! Ma püüdsin ühe paljaste kätega kinni. Tarkur, ma ei teadnudki, et sa nii vapper oled. Smurfina, see oli... käkitegu. Hakkame pihta. Osav näpp, näpista teda sabast. Ta on ikka lilla. Pääske ta lahti ja viige ta voodisse. Vaene Smurf. Jaa, see võib lausa isu ära rikkuda. Ta hammustas mind. Hoia eemale! Papa Smurf! See on katastroof! Ma pean teise vastumürgi leidma. Ma loodan, et see salv mõjub. Aga mul on vaja jälle vabatahtlikku, kes... Ei, mina mitte! Ei! Niimoodi. Mina valin sinu ja sinu. Hakake pihta. Jah, papa Smurf! Hea töö, Smurfid. Nüüd paneme salvi peale. Ükski mu vahenditest pole mõjunud ja aeg hakkab otsa saama. Praeguseks on nakatunud 15 Smurfi. Ja nüüd 16. Nüüd 17 tuleb ära ravida, enne kui me välja sureme. Meie viimane lootus on kinni püüda see kohutav lillakärbes. Võib-olla saame temalt teada, mis on vastumürk. Minge ja head smurfimist!
Oh ei, veel üks. Me püüdsime lilla kärbse kinni. Ma leidsin ta üles. Hei, pane mind maha! Appi! Appi! Ma olen kõike proovinud ja miski ei tööta. Annan talle ühe tuberoosi õiesöögiks ja puhkan natuke. Eureka! Muutus siniseks. See ongi vastumürk. Tuberoosi õietolm. Rutu, smurfid! Koguge kõik tuberoosi õied kokku ja smurfi gaasi kallale. Hea töö, smurfid. Õietolm on valmis. Kui see otsa saab, saate siit juurde. Papa Smurf! Vaata, Papa Smurf! Lillad tulevad! Rünnakule! Rünnakule! Olge valmis! Sihtida! Tuld! Mis juhtus? Unekott, vaata ette! Ai! Ärge andke alla, smurfid! Ärge andke alla, mu väikesed smurfid! Smurfid, kus te olete? Heldene smurf, mul on ainuke alles jäänud smurf ja mul on õietolm otsas. Pean laborist juurde tooma. Oh ei, kõik on kadunud. Smurfidega on lõpp. Me oleme terved! Hurraa! Kui tore teid kõiki näha on. Ma ei hädalda enam kunagi oma väikeste smurfide üle. Ma armastan teid kõiki just sellistena, nagu te olete. Ja meie armastame sind ka, Papa Smurf. Illatus! Papa Smurf pidas oma lubadust. Ta ei hädaldanud. See on üle pika aja üks suurimaid põudasid. Kuumus närvutab mu aju samamoodi nagu mu kapsaid. Vähemalt ei saa see enam hullemaks minna. Õnneluspäev. Ma sulan kohe ära. Isegi magamiseks on liiga kuum. Kõige hullem on, et isegi söömiseks on liiga kuum. Ma tean, kuidas sellest kuumast jagu saada. Teen suure kannutäie smurfikamahla ja joon selle ihu üksinda ära. Oh
Smurfikaid ei olegi. Ja see tähendab, et smurfikamahla ka ei saa. Kui see valem töötab, muudab see väikesed pilved suurteks ja siis saame lõpuks ometi vihma. Rahu. Oota. Lõpeta. Kui ma saaks ainult oma haldja juure kätte. Suurenduspulber töötab. Nüüd pean seda pilvede peal kasutama. Kindel, et selle seguga saaks väga kiiresti suuri smurfikaid. Ma segan seda ainult natuke kokku. Sinust on nii kena neid suuri kive mu aiast välja tassida. Eriti sellise kuumaga. Sa oled nii tugev. Kui mina oleks seda teinud, oleksin kohe kokku kukkunud. Head aega! Kohe saan smurfikamahla ja joon selle kõik üksi ära. Nüüd pean uue pulbri tegema. Ei, mis juhtus? Võib-olla on asi kuumuses ja ma näen lihtsalt tund. See polegi uni Papa Smurf. Papa Smurf! Kuidas ma seda tegingi? Natuke võilile tolmu, sortsuke puukonnahigi. Papa Smurf! Papa Smurf! Keegi tuleb. Papa Smurf! See olen mina, Jönn! Palun tee lahti! Jönn, pole mõtet sellist suurt! Koletis! Ruttu! Tarkur, kus Papa Smurf on? Ta peab mind aitama! Ma pikutasin Smurfika mäe juures ja... Smurfika mäe juures? Ja siis sadas mulle mingi asi kaela ja... Asi? Kas pulber? Jaa! Oi! Ma pean Papa Smurfi üles leidma, et ta mu tagasi väikeseks teeks. Oota, Papa Smurfile pole vaja rääkida. Vaata ringi. Nüüd sa saad teha asju, millest me teised võime ainult unistada, eks ole, Smurfid? Jaa, just nii. Sa oled maailma tugevaim Smurf. Tõsi küll. Ma võin nüüd Smurfina ja hetkega kividest puhtaks teha. Ei, Jönn, oota, mu aed. Ära muretse, Smurfina, see on nii lihtne, kui sa oled suur Smurf. Tarkur, kuidas see kõik juhtus? See on väga suur müsteerium. Ai! Valmis, Smurfina, kuidas tundub? Minu maja! Paistab, et ma ei tea veel, kui tugev ma olen. Otsime Papa Smurfi üles. Oota. Papa Smurfil on tähtis asjatoimetus ja me ei tohiks seda oma väikese hädaga tülitada. Väikese hädaga? Ja nüüd teen ma midagi, millest olen alati unistanud. Ma püüan Gargameli kinni. Oh ei! Oota, Jönn! Palun ära tee seda, Jönn. Gargamel on ohtlik. Enam mitte. Ta saab kohe väärilise vastase. Minu! Ärge muretsege, Smurfid. Ma tean täpselt, mida ma teen. Nüüd aitab. Ma lähen kutsun Papa Smurfi. Jaa, lähme. Ma lõin koletise. Ma vihkan sellist ilma. Päikseline särav rõõmus. See on just selline päev, mil neil vastikudel Smurfidel on väga tore. Ma saaks veel ühe neist jäledatest väikestest olenditest kätte. Ma püüks tema siniselt näolt kohe naeratuse ära. Lase lahti, kavahunnik! Sa ju tead, et sa ei tohi mind segada, kui ma ennast haletsen. Mis see siis on? Ma näen vist und.
Gargamel. Sa võid küll suur olla, aga minul on ikka suurem. Ja siis sähs sulle. Sa igavene häbematu. Ära mine jäiti nii, et hoia oma jõudu. Ma võtan su vangi ja viin sinu oma külasse. Seda arvad oma külasse? Just nii. Hakka astuma. Mul pole pääsu. Palun ära mulle viga tee. Loodan, et jõuan põgeneda enne, kui ta seinalt suurema koti võtab. Nüüd olete mul mõlemad käes. Tõepoolest oleme. Tasa, Azrael. Mängi kaasa, see on meie tasuta pilet Smurfi külasse. Katapult on valmis, papa Smurf. Väga hea osamine. Vaatame nüüd, kas saame need pilved piisavalt suureks, et sadama hakkaks. Papa Smurf, tule ruttu, papa Smurf. Smurfina, mis juhtus? Jõnn muutus hiiglaseks ja... Hiiglaseks? Ja nüüd läks ta Gargameli kinni võtma. Kõlab nagu keegi oleks mu suurenduspulbriga mänginud. Lähme ruttu. Oh, Smurfine aeg. See on kohutav ja see kõik on minu süü. Sinu süü? Selles on siis asi. Oleksin pidanud teadma. Oota, kuni papa Smurf teada saab. Ei, Smurfid, teie hädad on otsas. Vaadake, mis minul on. Gargamel! Azrael! Kartmiseks pole põhjust. Ma püüdsin nad nüüd igaveseks kinni. Seda arvad sina? Ah, et hakkad vastu, jah? Ma Smurfin sulle õppetunni, mida sa kunagi ei... Hei, pole aus, pane mind maha! Ja nüüd püüame ülejäänud kinni, Azrael. Mida sa nüüd teed, papa Smurf? See pulber küll põhjustas meie hädad, aga ehk saab need ka lahendada. Peame kiiresti tegutsema. Kuulake, mida tegema peate. Lõpuks ometi olete mul käes. Tee kõik. Azrael! Me oleme siin. Sa ei saa meid kätte. Need teevad sulle õlleks, Azrael. Kas sa ei saa neid pisikesid tolasid kätte? Azrael, me oleme siin. Kas olete valmis? Hüppame. Azrael, lasid ennast üle kavaldada, sa õnnetu karvarajakas. Selline tobe komitsemine. Ja karistamata. Sellepärast jätame need Smurfid kõik endale. Azrael, mida? Rahu, Azrael. Ma tegin ainult nalja. Ma annan sulle ka mõne Smurfi. Palju Smurfe. Kõiki. Kõik Smurfid. Ma ei mõelnud seda nii, Azrael, ausalt. Ma tegin ainult nalja. Lähed. Ma ju naeran. Aga ma võin peagi nutma hakata. Natuke halda juurt, Jõnn. Peaks asja korda ajama. Aitäh, papa Smurf. Suur oli natuke aega tore, aga lõpuks läks üksildaseks. Mis Azraeli puudutab, siis mõne aja pärast kaotab pulber mõjujõu, aga enne on ta Gargameli nii kaugele ajanud, et ta enam meie küla üles ei leia. Aga nüüd on aeg see segasus ära koristada. Tarkur? Jah, papa Smurf. Siin, papa Smurf. Papa Smurf, sa oled ju nii särav geenius. Kas sa ei saaks teha mingit koristuspulbrit, mida ma saaks kasutada? Veel üks võlupulber. Oh ei!
Aita palun mul vettest. Kuidas sa julged, Tarkur? Ma tegin nalja. Appi, papa Smurf, appi! Tarkur peab kõigepealt korralikult käituma hakkama. Smurfina, sul on absoluutselt õigus. Appi! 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 Sisse maganud. Täna on tähtis päev. Iga-aastane Smurfi piknik. Heldene Smurf. Vihma sajab. Ma vihkan vihma. Iga kord, kui vankrit pesen, hakkab sadama. Ja kogu mu pesu saab märjaks. Ära muretse, Smurfina, ma aitan sind. Suur tänu abi eest, Kobakäpp. Kas nägite seda? See oli kõige smurfilisem asi, mis... Appi, nüüd sajab lausa ämbritega. Alati sama lugu. Kõik smurfid hädaldavad ilma üle, aga me ei saa seda kuidagi paremaks teha. Pidage! Aga kuidas oleks ilma smurfi masinaga? Sellest saab minu suurim leiutis. Lõpuks ometi hakkavad smurfid ilma kontrollima. Kuhu sa lähed, Osavnäpp? Vana veski juurde vihma peatama. Kindla peale, Osavnäpp. Ongi valmis. Tere, papa Smurf. Jälle uus masin, Osavnäpp. Mida see siis teeb? Ma näitan teile. Praegu on meie piknikuks liiga vihmane, nii et ma tellin natuke päikesepaistet. Valmis! Ideaalne piknikuilm. Ohoo! Imeline! Osavnäpp, sinu masin on absoluutselt imeline. Aga ma ei tea, kas loodusega ikka tohib niimoodi mängida. Ära muretse. Nüüdsest on ilma muutmine käkitegu. Väga hea. Smurfi oma masin nüüd hea peale ja me saame piknikuga alustada. Saab tehtud. Head aega, hüvasti, mu sõbrad. Lahkumine on nii magus valus. Sa ei tulegi piknikule, poed? Ei, ma jään siia ja kirjutan oodi päikesele. Üks sa ise tead. Oleks ainult mingi lihtsam viis neid kasta. Oot! Kui nüüd järele mõelda, siis ongi üks lihtsam viis. Siin on meie pikniku jaoks hea koht. Siin on nii ilus. Kõigepealt läheb ujuma. Ja siis puhkame. Ja siis sööme. Ja siis puhkame. Tarkur, sul ei ole seda vihmavarju vaja. Ma ütlen alati, et parem karta kui kahetseda ja pealegi võib ilm muutuda. Minu ilmasmurfi masinaga küll mitte. Ma garanteerin seda. Kohe saan oma januseid salateid joota. Smurfin kõigepealt seda kangi. Niisiis, ood päikesele. Oo võimas päikene. Nii soe ja ere. See masin toob põllumajandusse väga suure edasimineku. See pikniku mul uletus ära. Ilma Smurfi masin on vist katki. Ma Smurfin kangid tugeva päikese peale. Nägid, papa Smurf? See oli ainult hoovihm. Ma ju ütlesin, et mu masinale võib loota. Ma vihkan lootmist. Smurf küll. See mõnus vihm läks juba üle.
Ma sätin selle masina paduvihma peale. Teine katse. Oo võimas päikene, nii soe ja ere. Miks ma pean siis kuumalaine tellima? Nii juba läheb mu taimekesed. Sirguge aga suureks. Kes kuumuse peale keeras? Ma olen oma oodi siin samas ära, et keegi mind enam ei segaks. Oo võimas päikene, nii soe ja ere. Smurf mind võtku. Poeet, kas sa oled seda masinat näppinud? Muidugi olen. Päikesepaist annab mulle luule jaoks inspiratsiooni. Aga mul on oma taimede jaoks vihma vaja. Ei ole sul midagi. Mina olin siin esimesena. Hoia oma luulelised käed siit eemale. Neetud. Mu vihmavari kiilus kinni. See jäi järele. Nüüd on see jälle kinni. Osavneb, sul võis masini juures mõni detail kahe silma vahele jääda. Ma tahan vihma. Ja mina tahan päikest. Vihma. Päikest. Vihma. Päikest. Vihma. Päikest. Äkitselt on väljas lõõskav kuumus. Ideaalne ilk ennast järve kasta. Tulge, kes esimesena jõuab. Ei, järv on jääs. Minu saba ka. Vaatame seda heast küljest. Me saame jää peal uisutada. Päikest. Vihma. Päikest. Vihma. See asi hakkab käest ära minema. Osavneb, mul on tunne, et sinu ilma smurfimasin on rikkis. Ära muretse, papa Smurf. Ma lähen teen selle korda. Lähme kõik tagasi. Praegu on õues ohtlik. Päikesepaistet päikest. Vihma. Vihma. Masin on kontrolli alt välja, me peame selle kinni panema. Kangid on kinni. Peame midagi tegema, enne kui asi hullemaks läheb. Lähme ütlema Bas Smurfile. Helden aeg. Ma pole kunagi jõge nii täis näinud. Vaata, Osavneb ja teised tulevad. Smurf tänatud. Tule ruttu, Osavneb, sinu masin. Mis juhtus? Meil oli väikene vaidlus. Ja me liigutasime natukene kange. Ainult natuke. Ja need läksid natuke katki. Ma teadsin seda. Mis te siis passite? Lähme teeme selle korda. Ettevaatust, sealt tuleb palk. Silla pealt maha. Jookske nüüd Smurfi eest. Kõik koos korraga, 1 ja 2. Tõmmake. Peame jõe ületuseks teise koha leidma. Sellest tuleb pikk ja raske teengond, nii et hoidke kokku. Ilm muutub kogu aeg. Seepärast ma võtsingi vihmavarju kaasa. Iial ei või ette teada. Ma ütlen alati, et parem karta kui kahetseda. Või kui tavakeeles rääkida, siis... Oodake mind ka! See vihm rikub mu soengu ära. Kes tule ära kustutas? Rahu, see on ainult udu. Küll see on alles tihe. Jaa, paks nagu hernesupp. Nämma, mulle meeldib hernesupp. Mis imelik hääl see on? Ma ei tea. Üllatus! See on muda. Ma vihkan muda. Parandus. See on jäätunud muda. Jäätunud muda vihkan ma topelt. Vähemalt ei saa mu masin enam asju hullemaks teha. Mida sa ütlesidki? Ma tahan koju. Me ei saa enam kunagi koju.
Selles kõiges oled süüdi sina ja sinu ilmas smurfimasin. Mina, aga poeet ja mullanäpp. Mina olen süütu. Ei, tõeline süüdlane on mullanäpp. Ah nii? Jaa, aita! Meil on ilma selletagi palju probleeme. Käitume nüüd smurfilikult ja hakkame minema. Mul on nii kuuma. Oi, nüüd on mul nii külm. Ja nüüd ma kardan. Mu vaene masin. Asi on hullem, kui ma arvasin. Ruttu peame selleni jõudma enne, kui ilm uuesti muutub. Ei! Pidage vastu, smurfid. Oleme kohe kohal. Tõmba osava näpp. Pane see seisma. Sellest pole kasu. Kangid on kinni kiilunud. Ma teadsin seda, meiega on lõpp. Mul on seda vaja. Minu vihmavari. Mida sa sellega teed? Ahaa! Smurfiline idee osava näpp. Hoidke kõik eemale! Ilma smurfimasin. Ma tean, et sul oli raske oma suurimast leiutisest loobuda. Aga edaspidi teame, et me ei tohi loodusega mängida ilma tagajärgedele mõtlemata. Jah, papa smurf. Kõik on jälle hästi. Päike on ikka nii mõnus. Jaa. Kuidas ma siis nüüd oma oodi vihmale peaks lõpetama? Kas nii on parem? Hästi, vähemasti on see ökoloogiliselt mõistlik. Leidsin midagi, Jönn? Ei midagi, papa smurf. Põud on kõik ära kuivatanud, papa smurf. Terves metsas pole mitte midagi süüa. Ilueedi ja kobakäpp on ikka veel otsimas. Äkki nemad leiavad midagi. Ma loodan. Heldeke, Ilueedi. Kui me kiiresti süüa ei leia, siis jäävad kõik smurfid nälga. Nälgimise üles on hea see, et see toob mu kaunid põsesarnad esile. Ja su ribid ka. Sul on õigus. Kobakäpp, mida me küll nüüd teeme? Peame lihtsalt edasi süüa otsima. Oi, ta tahab, et me selle vastu võtaks. Aitäh, aga me ei saa. Jaa, sul on ju omal pojakesed kodus. Olgu siis, kui sa just peale käid. Aitäh, proua orav. Lõpuks ometi, toit. Hakkame sööma. Aga teised smurfid? Õigus küll. Peaks seda nendega jagama. Lähme. Kobakäpp, äkki võiksime oma osa kohe ära süüa? Ole rahulik, Ilueedi. Küla on ainult kiviviske. Ära muretse, ma toon selle ära. Ta on kadunud. Kobakäpp, oled sa terve? Jaa, aga meie tammetõru veeres sinna alla. Me peame selle ära tooma. Asriel, ära udu. Neil on söök otsas, nii et peame seda limalurri sööma ja rõõmsad olema. Neetud kasvane. Sellel supil pole häda midagi. Näed? Võib-olla sa lima tõesti natuke liiga palju. Me oleme hukule määratud, Asriel. See oli meie viimane söögiras kogu metsas.
pea nüüd kinni. Metsas on veel süüa. Ja väikesed sinised kommid nimega smurfid. Nad on näljast nõrgad, nii et neid peaks olema lihtne püüda. Iluedi, vaata! Smurfi naeg, toit, hunnikute viisi toitu. Lähme ütleme papa Smurfile. Papa Smurf! Me leidsime süüa, palju süüa, terve koppa täies süüa. Ja kõik on külmunud. Nii, smurfid, võtke oma kaevamistööriistad ja mõned anumad. Selles on midagi tuttavat, kui mul ainult meelde tuleks. Siia, smurfikesed, onu Kalgaminil on teile tore üllatus. Tulge välja, kus tega ei oleks. Kui ma neid varsti ei ole liiga nälja neid edasi otsida. Ai! Ma tean, et teil on seal üleval veel pähkleid. Ja ma olen näljas. Vaata kõiki neid pähkleid, Azrael. Me röstime need lõunaks ära. Ükski konnine orav ei pääse meie käest. Võib-olla peaksin ikkagi smurfi juurde jääma. See pole tervisele nii kahjulik. Siin see ongi. Kuhjaga süüa. Hästi tehtud. Suurepärane leid. Hakkame kaevama! Jaa, laseme käia. Kõht on nii tühi. Kui mul ainult meenuks, miks see nii tuttav tundub. Tahan juba seda suurt punast õunas viia. Ja seda apelsini. Ja neid smurfikaid. Ja seda seasõrga. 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 No, kellegi sõrg see igatahes on. Seal on midagi. Meelde tuli. On üks vana smurfi legend hiiglasest, kes varastas kõikide smurfide toidu ära. Isegi kui see karistuseks külmutati hiiglane koopasse, nii et ta ei jõudnud marjagi süüa. Kõik jääb külmunuks, kuni päike paistab selle põlutud teemandi peale ja murrab nõiduse. Aga siia ei paista ju päike kunagi. Me ei saa kunagi süüa. Pidage, meil võib üks võimalus olla. Papa Smurf, mis oleks kui... Osableb, sa oled geenius! Hea küll, Iluedi, anna oma peegel. Niimoodi. Ma ei saa aru, Azrael. Letsatest smurfidest pole kuskil lõhnagi. Oleks nagu maal avajunud. Mis see siis on? Smurfide peegel. Ka mina haistan neid, Azrael. Ja seekord on nad meil lõksus. Veidi paremale, Smurfina. Natuke üles. Nüüd vasakule. Nüüd paremale. Veidike üles. Valmis. See töötab. See töötab. Täna õhtul sööme nagu smurfid. Söök! Terve mägi süüa! Kõige himmelisem kalliskivi, mida ma kunagi olen näinud. Lämma! Ma ei jaksa ära oodata. Ma vihkan ootamist. Aitab küll, smurfid. Lähme! Aga me alles alustasime, papa Smurf. Söödik? Jah, papa Smurf. Üllatus! Gargamel!
lase meid välja, Gargamel. Või sind ootab veel suurem üllatus. Ära ähvarda meid, pisike ussike. Mina olen nüüd boss. See kõik kuulub mulle ja ainult mulle. Kõigepealt ma rõõmustan oma uue kalliskivi üle. Siis naudin oma uut toitu. Väga hea. Ja teid jätan ma magustoiduks. Minu söök. Ma ju hoiatasin sind, Gargamel. Teie söök on siin, härra hiiglane. Ma tegin ainult nalja. Pole naljakas. Ei üldse mitte, pole nõus. Aga see oli kõik nende mõte. Nemad hiilisid siia sisse, varastasid kogu selle söögi. Mina teie asemel annaksin neile korraliku õppetonni. Head aega siis. Põgeneme. Mis sa? Ta on tee peal ees. Nüüd peate teie tasuma. Seis, hiiglane. Sa ju tead, mis juhtus, kui sa eelmine kord isekas olid. Ja sa ju ei taha, et see uuesti juhtuks. Teate mis? Ma jagan toitu teiega. Nõus? Nõus? Lähme, smurfid. Oodake! Teemant ka. Saab mulle külmavärinad peale. Gargameli pole näha, aga see ei tähenda, et teda siin poleks. Olge ettevaatlikud, mu smurfikesed. Ma vihkan pimedaid puuronte. Appike! Niimoodi, smurfid. Nüüd saan ma teid kätte ja teie toidu ka. Gargamel, sa teed suure vea. See teemant ei kannata isekust. Ma pole loll, papa smurf. Sa tahtid lihtsalt endale. Aga nüüd on see minu ja teie ka. Mis nüüd? Mis toimub? Sinu ahnus on sinu hukatus. Mul on nii külm. Smurfime siit minekut. Lähme! Happas smurf! Palun murra see nõidus ära. See on võimatu. Aga ära muretse, Gargamel. Kui päike teemanti puudutab, muutub kõik jälle endiseks. Hakkab vist sadama. Sadama! Sadama! Õud on läbi! Hurraa! Oi, papa smurf! Sinnani võib mitu päeva minna, kuni päike uuesti välja tuleb. Näha, kas pole smurfiline?